بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 37-гӀа хьадис ду вай 40 хьадисах. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Анас бин Маликера дийцина: كان رسول الله يدخل علينا. Элча вогӀура тхоьга. ولي أخ صغير يكنى أبا عمير. Сан жима ваша вара, Абу Ӏумайр аьлла кунья яра цуьнан. قال: أحسبه فطيما. То есть Анаса баха, хӀума юуш вара моьтту суна иза. وكان له نغر يلعب به. И кӀанта, и сан ваша жима кӀант ловзуш, и цу шеца ловзуш жима цхьа олхазар дара цуьнан. И деллера цунна. فدخل عليه النبي ذات يوم فرآه حزينا. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и волчу цхьана дийнахь чуваьллачу хенахь, и кӀант, жима кӀант чӀогӀа гӀайгӀане вахана вара иза. Элчано элира: ما شأنه, хӀун хилла хьуна, аьлла. Цара элира: مات نغره. Цуьнан и олхазар делла, аьлла. قال, Элчано элира: يا أبا عمير، ما فعل النغير, аьлла. ХӀай Абу Ӏумайр, НугӀайро хӀун дина, аьлла. ХӀун хилла цунна, аьлла. Забар деш элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху хьадисо тӀе нисдо вай шина хӀуманна. Дуьххьарниг бер ловзар а, шолгӀаниг бераца кӀеда-мерза хилар, цуьнца забар яр а. Дуьххьарниг бер ловзар а, бераш ловза мегаш ду, берашна ловза мегаш ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ловзучу хенахь мукъарло дина иза. Иштта Ибн Ӏаббаса баха, ша ловзуш вара берашца, элча веара, элча веача неӀарта тӀехьа дӀалечкъира ша. Элча ван веана, шена тӀе куьг тоьхна элира: اذهب وادع لي معاوية. Вале дӀа вай МуӀавия схьакхайкха шена, аьлла. Иштта Ӏайшата аьлла: كنت ألعب بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم. Ша элча волчохь йолчу хенахь, кхечу шен доттагӀашца, подружкашца эр ду-кх вай, уьш а хуьлура элча волчохь, Ӏалайхиссалату вассалам, баьхкина. Иштта ша ловзар بالبنات عند النبي. Банат кхузахь, то есть шен кегий тайнигаш яра, цаьрца ловзар ша. وكان لي صواحب يلعبن معي. Иштта шен подружкаш бара шеца ловзуш. فكان رسول الله إذا دخلنا يتقمعن منه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чуваьлча, уьш дӀаловчӀара уьш эхь хетий. فيسربهن إلي فيلعبن معي. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу юхане хьа а бахкабо, хьа а лохке, уьш дӀавоьду, тӀаккха цхьаьна ловзар шаьш. Эцо а гойту вайна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бераш ловзучу хенахь мукъарло дина хилар. ТӀаккха берашна ловзуш мегаш хилар а, и ловзар а, тӀаккха мустахьаб хилар берашна, уьш ловзийтар. Иза долуш ду. ХӀунда аьлча бер ловзуш хиларца къаьстина арахь долуш долу ловзар хуьлийла иза. Иштта и ловзар цу берана, церан догӀмашна дика ду иза. ХӀора дийнахь ловзар кхин зарядка хуьлуш хӀума ду, церан хьекъал развивать деш хӀума ду. Делахь и ловзарш цхьа хьарам долу хӀуманаш доцуш, магийна долу хӀуманаш хилчахьана цигахь. Вай салафаш, масалан, шайн берашна ловзуьйтуш хилла цара уьш, къаьстина царна пайда бахьана долчу хӀумангахь. Масалан, кхоссар еш, секха Ӏад кхосса Ӏамош хилла цара уьш. СаӀд бин СаӀду баха, МусӀаб бин СаӀд бин СаӀду, цо элира: يا بني، تعلموا الرمي فإنه من خير لعبكم. ХӀай сан бераш, шайн секха Ӏад кхосса Ӏамаделаш, баккъалла и шу ловзаршах уггар гӀоле дерг ду шуна, аьлла. ТӀаккха иштта вовшах тасабала Ӏамош хилла уьш. ТӀаккха тахана борьба эр ду-кх вай, иштта вовшах тесабалийта, буйнаш деш, цхьа иштта хӀуманаш доцуш. ТӀаккха нека дан Ӏамош хилла уьш. Абу Умамас баха, Ӏумара яздира Абу Ӏубайда бин Джаррахье: أن علموا غلمانك العوم ومقاتلتكم الرمي. Шайн берашна Ӏамаделаш нека, иштта шайн тӀемалошна секха Ӏад кхосса. Цо билгалдоккху вайна, сека Ӏадкхоьссар иза коьрта хилар, нека иза коьрта хилар, берашна чӀогӀа дезаш ду хица ловзар. Шаьш хи чу бераш дохийтар дац ловза. Амма ша уллехь волуш да, шеца шен бераш дуьгуш, хи тӀе, масалан, царна нека Ӏамадеш. ХӀунда аьлча церан дахарехь оьшур долуш хӀума а ду иза. Церан догӀмашна дика хӀума а ду иза. ТӀаккха иштта бусулба нахана оьшур долуш хӀума а ду и нека. Уьш бовдийча, вадар хьалха валар, масалан, иштта ловзарш дар, говр хахка Ӏамадар. Макхьулу боху Ӏумар бин Хаттабо, Шамехь болчу ахӀлане яздинера: «أن علموا أولادكم السباحة والرمي والفروسية». Ӏамаде шайн берашна нека а, сека Ӏадкхосса а, иштта говр хахка а. Зудаберашна мегаш ду ловза, масалан, тайникаш ловза, куколкашка эр ду-кх вай. ТӀаккха Ӏаишато боху, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Табукера схьавеанчу хенахь, ша мох белира, и мох баьлла, жимма и тӀера одеял, тӀера хӀума дӀа а елчи, шен тайникаш гучуделира Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано: «ما هذا يا عائشة؟» ХӀара хӀорш хӀун ю, элира Ӏаиша, хӀай Ӏаиша? Ӏаишата элира: «ХӀорш сан бераш ду», аьлла. Царна юккъехь говр яра, иза говран ши тӀам бара. Ши тӀам бара цунна бина бехчалгашах. Элчано: «ما هذا الذي أرى وسطهن؟» ТӀаккха эцу тайнигаш юккъехь, хӀара хӀун ю царна юккъехь ерг, элира Элчано. Ӏаишата элира: «Иза говр ю-кх», аьлла. Элчано элира: «وما هذا الذي عليه؟» Ткъа цунна тӀехь ерг хӀун ю, аьлла. Ӏаишата элира: «Ши тӀам бу-кх», аьлла. Элчано элира: «فرس له جناحان؟» Ши тӀам болуш говр ю-кх и? Ӏаишата элира: «Хьуна ца хезна Сулайманан говр хилла тӀемаш долуш», аьлла. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира цунна, уьш гучуяллалц, цунна кхелаш гучуяллалц. Велакхечира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо гойту вайна тайнигах зудаберашна ловза мегаш хилар. Иштта ловза мегаш ду хӀокху хьадисо тӀе а нисдо вай олхазаршца. Абу Ӏумайра ловзуш ма хилла шен НугӀайр олуш долчу олхазарца. Цундела ловза магийна долуш долу ловзарш берашна хаза а деза, ловзийта а деза. Амма ловза ца мегаш долу ловзарш, хьарам долу ловзарш, эцу тӀехь бераш тидоеш хила а веза, уьш ца ловзуьйтуш хила а веза. Тахана компьютерш, телефонаш, цу чохь и играш эшчо ю цу чохь. Эцу тӀехь тидам беш хила веза бусулба стаг. АллахӀ Дала хӀай ийман диллина болу нах шайн догӀмаш, шайн доьзалш хьалха баха боху жоьжахатех. Иштта Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, шу хӀора а Ӏу, шу хӀоранга а хоттур ду шен Ӏуналлах лаьцна аьлла. Бераш ловзийтар дац тӀехь сурташ долу хӀуманашца. Малико аьлла, макрух ду, мегаш дац стага шен берана эца сурт долу хӀума, сурташ эцар аьлла. Иштта Ахьмад бин Хьанбале хаьттинчу хенахь, Ӏайшата, иза вай лакхахь дийцина долу хьадис, тайнигаш ловзайора цо аьлла. ХӀума дац боху цо тайниг ловзаяр, нагахь санна сурт дацахь. Нагахь санна сурт далахь, тӀаккха мегар дац аьлла. Так, Мухьаммад бин ИбрахӀим Ӏабдул-ЛатӀиф алу шайх, цуьнга хаттар дина, и тайнигаш ловзаяр муха ду, цунах мегий аьлла. Цу хьокъехь цо жоп делла: тахана юккъехь долу тайнигаш, и кукалкаш тера дац Ӏайшата ловзийначух. ХӀунда аьлча тахана дерг иза бакъ долуш, адамийн куьцехь а долуш, АллахӀа кхоьллина долчу кхолларх таро еш ду цигахь. Церан кхоччуш сурт ду, дуьззина сурт ду эцу тайнигашийн тахана. чӀогӀа точно шайн йина изделие ю церан боху. Уьш тайнигаш ю аларх, сурт бохуш долчу хӀуманна юкъара догӀуш дац иза. Ахь цунна тайниг аьлча, ахь хӀуъа аьлча, шен сурт бохучу хӀуманна тӀера, шен хьакъикъат тӀера арадолуш дац иза. ТӀаккха ахь, масалан, къаркъах ахьа сок аьлча, я кхин хӀума аьлча, къаркъа ду-кх иза, и тайпа ду цигахь. Цундела иза мегар долуш хӀума дац боху цо. Ӏайшати цо ловзош дерг ма-дирра вахьдиллина сурт долуш ца хилла иза. Иза хьагучу суьртехьа йина, я тӀаргӀанах йина, я цхьа этӀа хӀуманашах йина, я дечках дина, я дечкаш тӀе йохкина, иштта хилла цунна иза. Цунна и ловзар. Шен куц, кеп билгал доцуш. Иштта Хьамуду Тувайжирис боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате хаьттинчу хенахь, говрах лаьцна оцу тайнигаш юкъахь хӀара хӀун ю аьлла. Иза билггал сурт хиллехьара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хоттур дацара боху Ӏайшате, хӀара хӀун ю аьлла. Хаттар дан хьашт хир вацара иза. Цундела сурт кепехь ца хилла иза боху цо. Ма-дарра и сурт хиллехьара, и хаттар дан Элчанна хьашт хир вацара, цунна тӀе ма хьажа евзар аьлла. Делахь оцу вопросехь тайнигаш мегар ю аьлла, я мегар яц аьлла, тахана ца мегаш аьллачарах ву Мухьаммад ИбрахӀим, иштта шайх Хьамуд Тувайжири. Цхьаболчу Ӏелам наха магийна иза общий сурташ юккъера исключение ю аьлла. Аллаху аӀлам, делахь а вай шайхо далийна долу дешнаш схьадалийна. Вай ма-аллара кхин а дешнаш ду цу хьокъехь, делахь хӀара и дешнаш схьадахкош, царна юккъехь чӀогӀа дерг билгал доккхуш меттиг яц вай. Иштта берашна Ӏамор дац, уьш ловзуьйтур бац азартный играшах, азарт долчу хӀуманах. Уьш ловзуьйтур бац жӀаьлешца. ИбрахӀимун НахаӀис боху: тхан асхьабаш тхойна бакъо лора ловза массочу ловзарх а жӀаьле диццалц. ЖӀаьлешца ловза бакъо ца лора. Иштта бераш ловзуьйтур дац нардаш, эцу хӀуманашах. Элчано аьллан дела: «من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه». Нардашах ловзуш волу стаг шен куьг хьакхин жижига а, хьакхин цӀийца а, цу чу Ӏуьттина, цунца басар динчух тера ву иза аьлла. Иштта аьлла Элчано: «من لعب بالنرد فقد عصى الله ورسوله». Нардашах левзинарг Аллахьна а, цуьнан Элчанна а Ӏеса хилла иза аьлла. Ибн Ӏумара шен охӀланах цхьаъ нардах ловзуш гичи, цо хьа а оьций кагйора уьш. Цо тоха а тухура царна. ХьалагӀитта бен дӀа лахка а лохкура цо уьш. Иза шахматашах ловзуьйтур дац. Ибн Ӏумаре хаьттинера шахматах ловзар. Цо элира: «هي شر من النرد». Нардашах ловзар вон хӀума ду иза аьлла, шахматах ловзар. Иштта бераш ловзуьйтур дац хьайбан зе деш долчу хӀуманна тӀехь. Ибн Ӏумара боху, Ибн Ӏумарера дийцина, Яхьъя ибн СаӀид волчу чувелира иза. Яхьъя берашах уьш ловзуш дара, котам дӀа а йихкина, цу котаман хӀума етташ. Цунна кхийсарш еш. Ибн Ӏумар дӀа а вахана, и котам дӀа а яьстира цо, цул тӀаьхьа иза берашна тӀе а вирзина, иза кӀантана тӀе а вирзина цо элира. То есть Яхьъяга элира цо, цуьнан кӀант цунца волу. Шайн бераш човхаде. Иштта олхазар дӀа а дихкина и дерах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезна суна, нахью деш хезна суна. ДӀа а йихкина, أن تصبر بهيمة أو غيرها للقتل. ДӀа а йихкина хьайба я кхин йолу хӀума ерах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью деш ца магош гина шена. Иштта цхьадолу ловзарш ду кхузахь хьахийна шайхо, бурка ловзар, яъни хьахийна. Цунах фитан хилла боху баккхийчарна, жимачарна. Воккханиг цу тӀехь къанлуш, жиманиг цунна езарна тӀехь кхиа кхуьуш. Иза ловзаргахь АллахӀ хьахорах юхаветтар ду цигахь, ламазах генавалар ду цигахь, жамаӀат ламаз маьждигашкахь дарехь юхавалар ву цигахь. Фасикъ нах царна доттагӀалла лелор хуьлу цигахь. Цигахь еппарш а, цигахь неӀалташ олу, цигахь вон гӀиллакхаш Ӏема. Цигахь мостагӀалла а хуьлу, цигахь вовшах латар а хуьлу. Цигахь иштта кегий бераш шариӀатан хилпало еш долчу хӀумангахь, шайн духаргахь, шайн куьцехь, шайл баккхий болчарна тӀаьхьабазар а хуьлу. Цигахь азарт хуьлу, керстанах тарбалар хуьлу, иштта кхидӀа долуш долу зенаш хуьлу боху. И зенаш далахь, цунах бераш ловзийтар дац боху. Иштта тахана долуш долу къаьстина электронный играш эр ду-кх вай. Цунах ловзуьйтур дац бераш. Лардийр ду и цунах. ХӀунда аьлча тахана, субханаллахӀ, эцу киношка хьоьжуш, эцу мультикашка хьоьжуш, эцу играшах ловзуш, ма вон хӀуманаш, ма дукха вон хӀума Ӏема эцу беран. Ма дуккха а хьарам долу хӀума Ӏема царна, кегий долуш дуьйниг дӀа. Зинаш Ӏема царна, кегий волуш дуьйниг дӀа. Харц вон дешнаш Ӏема царна. Дена а, нанна а дуьхьаллера Ӏема царна. Ла ца догӀар Ӏема царна. ДегӀан мало еш хуьлу уьш, цхьана хӀуманна ка ца долуш хуьлу уьш. Дийнахь, буса а кхин гуш хӀума доцан дера, хьалагӀаттар, цхьа а подвижность ца хуьлу церан. Хьекъална тӀаьхьабиссар хуьлу церан. Память гӀийла хуьлу церан. Кхин мел долуш долу, эхь мел долу, тӀаккха ирча мел долу хӀуманаш ду цигахь. Цундела бераш лардийр ду эцу хӀуманах. Лардийр ду эцу ловзаршах. Телефонаш чохь долу, тӀаккха компьютерш чохь долу, кхин хьенан долу, уьш ловзорах бераш лардан деза. Иштта и бераш лардан деза буьйсанна дӀадуьйшучу хенахь, царна сказкаш йийцарах. Сказкаш юьйцу бохуш, хьаоьций, царна сказкаш оьций, уьш йийца буьйла цхьаболу нах. Мегар дац царна уьш йийца, мегар дац царна уьш Ӏамадан. Мегар дац царна иза, и хӀуманаш юьйцуш, церан хьекъал эцу хӀуманашца дуза. Церан хьекъал дуза деза дика хир болу сахьабаш, пайхамарш бийцарца, сказкашца дуьйцуш царна дӀабуьйшучу хенахь. Иштта бераш лардийр ду, буьйсанна уьш арадийларх, буьйсанна уьш ца ловзуьйтуш. Ламаз хенашкахь уьш ца ловзуьйтуш, ламаз цаьрга лардойтуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн даьхний а, шайн бераш а малх чубуьзначул тӀаьхьа ара ма далийтуш аьлла. ХӀунда аьлча шайтӀанаш даьржа хан ю иза малх чубуьзна йолуш йолу хан. ШайтӀанаш даьржа хан ю иза. Ларбийр бу уьш буьйса, масалан, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, ловзуш буьтур бац уьш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьуьйра ламаз хан хилли дӀавижар ца дезара цунна, пхьуьйра ламаз хиллачул тӀаьхьа къамелаш дар ца дезара цунна. Цундела бераш дуьтур дац буьйса Ӏуьрг эххалц уьш ловза. Шайн хенаш ларъеш, Ӏуналла дийр ду цу бераш ловзарна тӀехь. Шайн ловзуш йолу хан билгал йоккхуьйтуш. Иштта ловзарца дерг дара вай хьахийнарг. Иштта хӀокху хьадисо билгалдоккху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къинхетам боккха хилар берашца, цо забар еш хиллера берашца. Анаса ма-аллара: «كان رسول الله من أفكه الناس مع الصبي». Уггар самукъане стаг вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца. Тахана цхьаболу нах иза бераш я шаьш ца ловзуш, я церан самукъа ца доккху цара. Цул тӀаьхьа бер, и цунна активность чӀогӀа ю. Цунна даима а цхьа хӀума дан лаьа. Ахь и нийса новкъа тӀе, нийса чӀагӀо дӀа ца хьажийчи, иза беро ша хоржу шена лууш дерг. Ахь цуьнга шега харжам байчи, цунна хьекъал дац нийсаниг нийса доцург, мегаш дерг мегаш доцург харжа. Цо нийса доцург хаьржчи, цунна и деза лой, цул тӀаьхьа цу тӀера даккха ца ло, цул тӀаьхьа цу тӀехь кхуьу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш хиллера берашца, самукъа доккхуш хиллера церан. ХӀай Аба Ӏумайр, НугӀайро хӀун дина бохуш, масалан, иштта дош аларца. Иштта элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Махьмуд бин РабиӀас баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «عقلت من النبي صلى الله عليه وسلم», элчано деш цхьа хӀума дагахь лаьтта шена, «مجة مجها في وجهي», элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи хьаэцна шен бага. Лаьцна динаш шен багара, шена хи шен юьхь тӀе туьйхира цо. «وأنا ابن خمس سنين». Шен 5 шо кхаьчнера цо хӀинца, 5 шо дара шен. «من دلو», то есть ведар чуьра хьаэцна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи шен бага хьаэцна, геннара иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бетта тӀе иштта хи туьйхира. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашна ловзуш дира иза. Иштта цу беран беркат хуьлуьйтуш дира иза. Цо гойту вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ловзуш хилар берашца, церан самукъа доккхуш хилар. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Салама йоӀ, цунах Зайнаб аьлла йоӀ хилла цунна. Цо хьош о Зувайнаб бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла цунах. Иштта ЯӀла ибн Умайяс баха, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, арадевлира тхо, тхо кхайкхийна дара. Шуьне кхайкхийна долуш, Хьусайн новкъахь ловзуш вара иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, хьалха а ваьлла, шен ши куьг дӀасадаьржийна, иштта ши куьг дӀасадаьржийна, дуьхьал хӀутту-кх вай, иштта хӀума дира. ТӀаккха и кӀант Хьусайн, цхьана агӀор водуш, вукху агӀор водуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца ловзуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа схьаийцира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна чӀенга тӀе, коьрта тӀе куьг дина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марвеллира иза. Иштта Анаса баха, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира шега: «يا ذا الأذنين», хӀай ши лерг дерг аьлла. То есть ши лерг мел доккха хилча тера ду Анасе. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, элира цуьнга: «يا ذا الأذنين», хӀай шина лерг да аьлла. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бераш шен ловзучу хенахь Ӏаддуьтура Хьасан, Хьусайн хьа а вогӀий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь букъ тӀе а волий, шен ловзучу хенахь Ӏаддуьтура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ловзуш човха а ца веш. Цундела шен хӀусамехь стаг самукъане хила веза, ловзуш хила веза шен берашца. Церан самукъа доккхуш хила веза. Делла дахар цунах ловзар я самукъа даккхий хила бохург дац иза. Вай билгалдаьккхина дин Ӏамадар шадерг хӀора а шен-шен рогӀехь хьадуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Шадерг цхьаьна хила дезаш ду стагехь. ИбрахӀим ат-Таймис баха, Ӏумар бин Хаттабо олура, стаг шен хӀусамехь бер санна хила веза аьлла. Амма цхьа хӀума цуьнга хьашт хилча, тӀаккха къонах хила веза иза. Иштта Абу Бакарс хьа а оьций Хьасан, Ӏелин кӀант, элчан йоӀан кӀант. Хьа а оьций олура цо байташ: «بأبي شبه النبي ليس شبيها بعلي». ТӀаккха элчанах, Ӏалайхиссалам, тера ма ву хӀара, Ӏелах тера ма вац хӀара олий. Ӏела цу хенахь велалора, вела къежара цо иштта олучу хенахь. Иштта хӀокху хьадисехь дуккха а Ӏеламнаха пайданаш хьаэцна. «يا أبا نعير ما فعل نغير», аьлла. ХӀай Абу Ӏумайр, хӀун дира хьан олхазар НугӀайро, аьлла. Дуккха а пайданаш хьаэцна хӀокху хьадисах. Хьан гурт суьртахь доцу хьадис доллушехь пайданаш дукха бу. ТӀаккха иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш хилар берашца. Элчано дуккха забар еш хилар билгалдоккху. ХӀунда аьлча, «وكان رسول الله إذا جاء مازحه», аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веача цо забар йора аьлла. Иза хӀоразза а мел вогӀу забар йора цо боху маьӀна ду иза. Цо гойту элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца забар еш хилар. ТӀаккха и забар яр мегаш хилар гойту цо, шолгӀаниг а иза ибахьатун сунна. То есть суннат ду иза боху. И мегаш хилар, и разрешённость, иза суннат хилар ду иза боху цо. Иштта и забар яро гойту вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашца забар яро, цунна даг чохь куралла ца хилар а, цхьа нахана тӀехь лакхавийла гӀертар ца хилар а гойту цо иза. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх гойту цо. Иштта далил ду хӀокху хьадисехь. Стаг хӀусамехь иза забаре хуьлу, цунна хьал кхеча хуьлу. Нахана юкъахь мелла а шен синтем болуш, шен цхьа дукха ловзарш доцуш хуьлу. Зайд бин Сабит. Шен хӀусамехь уггар чӀогӀа забаре, самукъане стаг вара иза. Нахана юкъахь уггар чӀогӀа ладаме, серьёзный стаг вара иза. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу шен вешах лаьцна хаттар, цунна хьолах лаьцна хаттар. Абу Ӏумайр жимма и кӀант оьгӀазваханчу хенахь шен и олхазар делла. Элчано элира: «ما بال أبي عمير؟» Абу Ӏумайр хӀун хилла цунна аьлла. Иштта бераш ловзуш, царна и рухсат царна и магийна хилар гойту хӀокху хьадисехь. Иштта хӀокху хьадисехь ден-нанна а, тӀаккха и бераш ловзуш дитар, да-нанас и бер ловзуш дитар, тӀаккха и мегаш хилар гойту цо, нагахь санна хьарам хӀума дацахь цигахь. Иштта иза берашна ловзарна тӀехь хьарам хӀума дацахь, иза царна эца мегаш хилар гойту цо. Иштта хӀокху хьадисехь олхазар цӀелга чу доьллина дита мегаш хилар гойту цо, то есть клеткан чу доьллина дита мегаш хилар гойту цо. Иштта хьадисехь деана, бер нагахь санна делхича, бобер делхича, АллахӀ Ӏарш ласта аьлла. Делахь иза массо а хьолехь дац боху. Беран нагахь зулам деш, и кхерар деш делхадар ду боху бобер. Вуьшта забар еш беран хӀума алар ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «إذا مازحه بذلك يبكي أبو عمير». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и забар йичи, Абу Ӏумайр хӀун дина ногӀайро аьлчи, Абу Ӏумайр воьлхара аьлла деана боху цхьацца риваяташкахь. Цундела элчано забар еш иштта олуш хилла иза, цунна кхерош, зулам деш олуш ца хилла иза. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, тӀаккха хьекъалча нахаца Ӏан веза иза, цунна хьекъале хьаьжжина, цунна хьекъалша церан бараме хьаьжжина. ХӀунда аьлча берашца забар берашца санна хуьлу, воккхачунца воккхачунца санна, тӀаккха къоначунца къоначунца санна. ХӀора стеган а шен хьекъал барам бу. ХӀора барамца, эцу хьекъал барамца, церан хьекъале хьаьжжина юкъаметтиг лело езаш хилар гойту хӀокху хьадисо. ТӀаккха иштта кхин а пайданаш бу хӀокху хьадисехь, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.